Maupay nga adlaw mga bata, kumusta ka mo? Adi naman ako, Teacher Juvie. Ani yung magturugdo para na atong leksyon ha kindergarten, yan na ngay katulong si Mana hani kaduha nga quarter at pag-aradman. Maaram ako nga nakagkita ka mo hadto han aton episode hani kaduha nga si Mana. Nahinunumdum pa ba ka mo kung anong nga leksyon an aton diningadayan didto? Ano pa adto? Sakto, nahibaruan niyo bahin ng pamilya. Nga ang usa nga pamilya, may ada tatay, nanay, ate, kuya, nga nagtutong anak. May ada liwat, iba pa nga miyembro ng pamilya. Sugad kan lolo, lola, tito nga tita, nga nang mga patod. Iyo gihapon na ibaruan ang ginbubuhat han kada miyembro para han pamilya. Sugad kan tatay, kahiyagod ang nagpapakabuhi para makatag na tanan na panginahanglanon para ang pamilya. Hinanay naman ang nag-aalaga han bugos na pamilya. Hikamu naman nga mga anak ang kabulig ni tatay ng nanay para naman nga burukaton nga kaya niyo maibuli nga ira. Di baliwat, di baruan niyo, may itong pamilya, mayadak, guti ay, nanda ko nga pamilya. Nahibaruan liwat niyo, nga itong pamilya, nagkakaiba-iba ha apelido. Ano pa adto ang apelido niyo pamilya? Maupay, kay marap ka han apelido ng pamilya. Yan naliwat nga adlaw, may ada pa niyo mahibabaron nga iba bahin ng pamilya. Pero og sa iton, may ada ko ang usa nga igtutudlo iyo. Tara, pag-admanta! Magandamngan pagbunyo kita, adlaw pag-aram, mga leksyon o kaliawan, at TacTV bantayan. Duro dilain nga pag-aratman, dapat TacTV. Ibarwa nga bayon han pag-aratman, aral pan mother tongue. English, Math, Science, ESP, Mape, Filipino, TLE. Diskubre junta kaupayanhan, pag-aratman, dapat TacTV. Gusto ko pamatian niyo ang nga kanta. Upaya pamati kay kaman may ada ko pakiana iyo. Ang mga waray-waray may ada alpabeto A-N-I-G-O-T H-P-U-K-Y-S R-N-G-T-B-L M-E-W Kung naruruyag ka mabaro pagbasa alpabeto pag-admi alpabeto basaha alpabeto kantaha ang waray-waray ang mga waray-waray may ada alpabeto A-N-I-G-O-T H-P-U-K-Y-S R-N-G-T-B-L M-E-W Kung naruruyag ka mabaro pagbasa alpabeto pag-admi alpabeto basaha alpabeto kantaha ang waray-waray. Naruyagan ba niyo at nga kanta? Maupay kung sugad. Bahin ba ni ano at nga kanta?
mga letra adto. Asya at mga bata ang mga letra o alpabetohan waray. Tigaw ni! Gintatawag nga aniguhan ang alpabetohan waray. Ang mga letra dinhi ang aton gagamit han pag-aram ha pagbasa. May ada ka na ba nakikilala nga mga letra ha aton alpabeto? Makarit ka kung nakilala ka na hadto nga mga letra. Yan na, magpapatigot-tigot itahin mga letra. Karuyag ba niyo? Maupay kang sugat. Yan na, magpapakita ko yung mga ladawan. Kikilalahan niyo ang kada ladawan na iyalakan ang siyang na letra hanggaran ng ladawan. Nakuha niyo? Maupay! Sige, tika kanta! Siyahan, ano ini nga ladawan? Sakto, mangga. Ano ang siyahan nga letrahan pulong nga mangga? Tama, letra nga M. Ikaduha nga ladawan. Hinuman liwat ini. Makarit, hinanay. Ano man ang siyahan nga letrahan pulong nga nanay? Sakto, letra N. Ikatulo nga ladawan. Ano man ini? Tama, baso. Ano ang siyahan nga letrahan pulong nga baso? Kung letra B ang imo baton, tama iton. Ini nga ikaupat nga ladawan, ano man ini? Oo, saging iton. Ano man ang siyahan nga letrahan pulong nga saging? Ang may baton nga letra S, sakto iton. Adi pa ini kalima nga ladawan. Kita adaw kung hino ini. Makarit, tatay ini. Ano man ang siyahan nga letrahan pulong nga tatay? Makarit ka kung letra T itong imo baton. Maaram naman ngayon kamo han mga letrahan alpabeto. Pakpak kita makalima kay maaram na kamo. Yan na liwat, balik kita nga tuhan atong leksyon bahin ang pamilya. Gusto ko kita niyo adi nga ladawan. Ano ang iyo masisiring han ladawan han pamilya? Sakto, ang pamilya aada hasulod hin kasing-kasing. Ginbutang ko hasulod hin kasing-kasing ang pamilya kay gusto ko ipasabot ha iyo nga sugad dapat ang pamilya. Naghihigugmaay hatag sa tagsa nga naghahatag hin respeto ha kada usa. Ha iyo pamilya, ginaan iyo pagpakita han iyo paghigugma ngan pagrespeto ha kada miyembro han iyo pamilya. Yan na liwat, pagmulay kita, hin thumbs up ngan thumbs down. Ma-thumbs up ka mo kung ang ladawan na ako nagpapakita, nagsusumat hin paghigugma o pagrespeto ha kada miyembro han pamilya. Thumbs down naman kung di rin nagpapakita hin paghigugma ngan pagrespeto ha pamilya. Aadi ang siyahan nga ladawan. Haladawan, nag-iistorya ang nanay ngan tita ni Lucia. Maagi ni Lucia haportahan kung diin nag-iistorya ang duha. Sumering ni Lucia, patabi ako nanay ngan tita. Adto nga buhat ni Lucia, thumbs up ba o thumbs down?
Kung nag-thumbs up ka, tama ka. Sunod nga ladawan. Nagmumulay hikim nga ni Kirby. Ginagawan ni Kim hinmulayan nga auto-auto ang iya manghod nga ni Kirby. Nagtuok naman ni Kirby. Thumbs up ba o thumbs down ang binbuhat ni Kim? Sakto, thumbs down adto. Diri maupay nga ginaagawan hinmulayan iton manghod. Diri iton nagpapakita nga higugmaon mo hiya. Bisan manghod mo pa hiya, kinahanglan nga igrespeto mula gihapon hiya. Adi pa inladawan. Naga-answer han ira modules, hiramakoy nga ngan iya kuya. Ginpakian han ni Makoy ni iya kuya kung tapos na ba hiya magbasa. Bumaton ni Makoy nga, "Opo, kuya, tapos na po ako magbasa." Thumbs up ba o thumbs down ang paagi ang pagbaton ni Makoy? Makarit ka kung thumbs up ka. Thumbs up ang kabaton ni Makoy hay iya kuya kay gumamit iya hinpo ngan opo. Kung nagamit kita hinpo ngan opo hapag baton, labi na haaton na mamagurang, nagpapakita iton hinrespeto ngan paghigugma. Usapa nga ladawan. Nagsarabot, hiramara ngan han iya mga sangkay nga magmumulay hadto nga adlaw. Nahadlo kimara nga diri iya tugutan ni iya tatay nga nanay nga makipagmulay ha iya mga sangkay. Dali-dali nga gumawa si Mara ha ira balay nga waray magsarit kanda iya tatay nga nanay. Thumbs up ba o thumbs down ang ginbuhat ni Mara? Sakto! Thumbs down adto. Diri nagpapakita ang pagrespeto kanda iya tatay nga nanay ang ginbuhat ni Mara kay lumakat lahiya nga waray pagsarit. Diri nagpapakita ang paghigugma ngan pagrespeto ha pamilya ang sugad nga batasan nga diri nagsasarit kun nalakat habalay. Tigami! Maaram na kamuya na kung ano ang iyo angay buhaton para ipakita ang iyo paghigugma ngan pagrespeto ha kada miyembro han iyo pamilya. Tigami na dapat permigod kita magpapakita hin paghigugma ngan pagrespeto ha aton pamilya. Tungod kay nahibaruan na niyo ang aton leksyon na, kuhaa ang iyo activity sheet sa ikatulong nga semana ngan buhata ang mga buruhaton. Kung tapos ka na han imo mga buruhaton, ayaw ka nga limot pagtipig han imo mga gamit. Paghunaw gihapon han imo mga kamot para matanggal ang mga kagaw nga dumukot. Din hinahuman ang atong leksyon ha kindergarten nga nga adlaw. Hinaot unta, daman niyo nahibaruan. Ako otro, hi Teacher Juvie. Ngan ini ang TacTV. Tacloban para hanwaray nun nga kabataan. Kutubit atong sunod nga pagkirigta. Bye-bye! Nandamngan pagbunyog kita, adlaw pag-aram. Mga leksyon o kaliyawan, at TacTV bantayan. Duro dilain nga pag-aratman, dapat TacTV. Bawang abayon han pag-aratman, aral pan mother tongue. English, Math, Science, ESP, Mape,